कि हमने रेड अलर्ट क्यों दिया है? ये इलीगल इमिग्रेंट्स बांग्लादेश से अपना देश छोड़ के इंडिया घुस चुका है। At one go हम लोग का अरुणाचल खत्म हो जाएगा। Khapangni takhuk tei bukhuk bahai tongbai kha khayo kahamno tongbai nai haino hai lamsogo Srejit Tiprasa channel o khajani takhuk tei bukhuk chwng tini nailai phinai norok haino hai bwskango nugwi mankha video kisisa nukmani bani sai mankha obo wngkha Arunachal ni khobor khajani takhuk tei bukhuk chwng Arunachal rogo bomo hai wngwi tongnaidi illegal migrants rokno illegal migrants rokni kokno twi tamo kok salai tong, tamo press meet khlai tong, phiyaba nainaidi chini Tripura rajyo o khe chini borok wngwi tongwi tamo kok sawi tong, abono kisisa nainaidi. Chhatro Jubo Songgothon o jagao kaisa protibad misil o chwng samil wnglaikha. Tamoni protibad misil hinba Bangla bhasha, je Bangla bhasha prithibini 10 ta bhashani bisingo jodino romna thangkha hwnkhe onnotomo bhasha, ponchomo sthano odhikar khlaio songkhar dik theke. O kok bai kok sanai prai 30 theke 35 koti borok Bangla bhasha bai kok sao. O bhashano BJP, RSS, bongni Hindi, Hindustan, o je slogan, obono bastobayon khaina thangtani, Hindi no chapukgo thang thangtani o Bangla bhasha hai ekta gourobmoy jar oitijjo, bono chikon khai nugui, tola khai nugui, ekta bibajonni rajniti o borokni kwkrwk bongni seleng masingsa mukhang nukjagwi thangkha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng nugwi mankha norok khwnai mankha tamo hwnwi sawi tong ang sanani muchungo bono khwnadi takhuk nwng ani se okra phano wngwi mankha phiyaba nini bwswk jora twi knowledge tong bwswk jora twi ang nwng si abo ang sawi manya si khna but nwng kisisa uansuknani nangkho. Nwng bo kaisa Tiprasa wngwi tini omo hai khe nwng tini mwchangya buini dolo. Nwng tini uansugwi naithai o jorao tamo wngwi tong chini bororok naidi nwng sai mano machaya manwngya wngwi tongmani. Baksa baksa rape khlaijago. Chini bororok to kwbangmano thwi tongo. Phiyaba nwng diner por din tamo wngwi tong, nwng sai mano chini bororok bwtharjago, thwio. Kwbangmano mai machaya, twi manwngya, lama kasulaijak. Nwng sawi man tongo, phiyaba nini hao tongwi nok kaham kaham tangwi phatar hasteni phainairok bomo hai khe nono swklwgwi tong, nwng uansuknani rwngya kisa phano. Nini knowledge tongkha hwnkhe nwng omo hairokno uansuknani nango khajani takhuk tei bukhuk chwng. Ang bono o kok samani karon wngkha kisa uansukdi hinwi samani se. Nwngbo kaisa khoroksa chini Tiprasa wngwi kha sinani nango. Nainidi phatar haste rogo norok Arunachal rogo tamo wngwi tong. Nwng sai mano o jorao tamo khlaina nang. Bo samungni bagwi fight khlaina nang nwng sai mano. Khajani takhuk tei bukhuk chwng haino hai bwskango nailai phinai nainaidi. Naidi takhuk tei bukhuk chwng haino hai kaisa MP ang bumung sanani muchungliya nijini borokno. Kha siya borok hwnjago borokno wngkha. Uansugwi naidi rangni bagwi bwswk jora twi thwngjagwi tong borok kha siya. Tini sana thangkha hwnkhe phatar hasteo bomo hai choliwi tong, phiyaba nini ani borok le tini sorkaro tongwi, tini power o tongwi suda mungsa kok thaisa phano sawi manya. Bisramganj o swkango lai thanaio je chini Tiprajwkno masa je rape khlainani naijakmani, abono twiwi bo Facebook o tamo post khlaikha naidi bini. Ang norokno kisisa abo phunukha, norok sai mankhana. Bo sawi tongkha, bo a bwrwi soi kokno saya pho, chini Tiprajwk. Aswk jora twi khe sago giyan da tong na ki tamo sai manya. Nwng teibo se help khlainani nango. nwng teibo se sanani nango. Teibo se safety khlainani bagwi nwng kok sanani nango, kok tisanani nango. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk song norok Arunachal o tamo press meet khlaiwi aroni bororok tamo hwnwi sai tong illegal migrants no twiwi kisisa nainaidi. अभी उनका मिट्टी असम में नहीं है, बांग्लादेश में नहीं है, जाएगा कहाँ? और वो लोग अगर यहाँ बैठेगा, one man will be equal to 20 person हो जाएगा। है और हमने सजेशन प्लेस किया ही है। ये गवर्नमेंट का भी करना नहीं करना, ये गवर्नमेंट का ऊपर है। और हमको एप्रीहेंशन लग रहा है कि मेरा state as a indigenous हम लोग एक ऑर्गेनाइजेशन होने का नाते इस समय हमको गवर्नमेंट को ये सजेशन देना चाहिए बोल के मेरा, हम लोग का सासी का ये स्टैंड था, इसलिए गवर्नमेंट को हमने प्लेस किया। अभी मैं सारा अरुणाचल जनता को एक बहुत बड़ा अपील करना चाहूँगा कि हमने रेड अलर्ट क्यों दिया है। ये इलीगल इमिग्रेंट्स बांग्लादेश से अपना देश छोड़ के इंडिया घुस चुका है। इंडिया घुस के वो असम में रह रहा था, असम से अभी वो खदेड़ दिया, तो उनका साथ ना बांग्लादेश में अभी मिट्टी है, लैंड है, ना असम में लैंड है, तो वो जाएगा भी कहाँ? एक बार हम लोग के अरुणाचल में घुस गया, तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी यही रह जाएगा, क्योंकि हमारा लैंड डेमोग्राफी इतना ज़्यादा है। आप फॉरेस्ट में सेटल, और इसके साथ साथ मैं पब्लिक को ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अभी इलीगल इमिग्रेंट्स वहाँ से जो खेदाया हुआ, कल भी आप लोग मीडिया में देखा होगा, ये गोहपुर तक भी सिक्स बस आ चुका था, वो पूरा फिल्ड विथ हम suspected illegal immigrants. वहाँ पे एक फील्ड में वो लोग टेंट लगा के बैठने का कोशिश किया, वहाँ का पब्लिक लोग उनको भगा दिया। तो अभी ऐसा ग्रुप ग्रुप करके वो लोग घुसने के लिए कोशिश करेगा, हमारा अरुणाचल में भी घुसेगा, घुस के बोलेगा कि आपका घर में हम काम कर देगा। उनको अभी रहना और खाने का सिर्फ दरकार है। तो अभी वो लोग घुस के बोलेगा, हम आपका घर में फ्री से काम कर देगा, आपका घर में हम हाउस हेल्पर के लिए रहेगा, आपका खेती में बैठ के हम खेती कर देगा, खेत कर देगा। तो उस चीज में बहकावे में हम लोग नहीं आना है, ये अपील करना हम लोग आया है अरुणाचल को। अभी आप लोग शेल्टर देना नहीं, आप लोग कुछ पैसा के लिए, कुछ हेल्प के लिए, कुछ मदद के लिए अगर आप लोग उनको शेल्टर दे के, अपना पनाह दे के अगर घर में रखता है, खेती करने देता है, ये लोग वापस जाएगा ही नहीं। और नंबर्स किस तरह से इंक्रीज होता है, ये तो बोलने का बात ही नहीं है। तो अगर उनको यहाँ अभी अलाउ करता है, तो बाद में जाके जब समय आएगा अरुणाचल में, जैसे आर्टिकल 370 जम्मू एंड कश्मीर में जो वहाँ का लोगों को प्रोटेक्शन कर रहा था,